Hello family members, apni khan sob ke welcome kuri ase. Alak khan bi moi update kuri dibo, hoile bi etu important information ase. Kiphire te thaka manu khan kiman jun ase, sob manu ke kobole mon ase. Moikhan AST khan yate next year moikhan session karne etu free pra mangi bole tu bia ase, etu karne fundraise kuri ase, morom pra motob lagi ase, etu pra aji aro kali sam tak khuli bole ase, public ground te ase, morom pra ahina loi dibi. Aro apni khan pra extra poisa bi free dibo koile bi etu bi welcome hi ase. Kiman jun pra motob kuribole mon ase, etu bi free ase. Kha loa aro traditional aro ki ki khan sob bikai ase. Ahina sai dibi aro ahina loi dibi koine etu vlog banai di ase de. Mic test. One, two, three. Mic test. To yate Aketa Sangtam Lara Tsingmajang. Hello. Fundraise kuri ase, morom pra ahina motob kuribi. Free pra mangi bole tu bia ase. To AST khan next year general session karne etu free pra mangi bole tu bia ase, etu karne tahan fundraise kuri ase. Morom pra ahina motob kuribi, basket khan bi sob bikai ase. Price tu sabi enaka ase na. To morom pra ahina motob kuribi, Kiphire la khadi liro isa aro nongkang AST na thingke ningdang. Amakang na chingnong la maza ase ko apam ra na. Trota ri sa ro khecha tu sa shokhang la. Isa khadu na khadu trota ba za amawa nong e. Haze ko hila ra. Haze da khangthu na li le haze ko. Amai na chengi ma apam nong e haze ko chengi ko atu. Chengi ko atu ka la amai na ro trota. Isa next year tu nguchi na thingke da afakhat biyo. AST na thingke la. Fundraise saya. Fundraise saya la. Aro nongkang ningdang. Chengi ko atu a. Chengi ko atu. October la isa. Ila ho sa no lile. Cho, cho. Itu ahina aji aro kali khuli bole ase. Aro alak mix kura nai. Itu separate hali di ase. Morom pra Kiphire te thaka manu khan kiman ase, alak jaga pra to ahibole napare. Hoile bi Kiphire te thaka manu khan kiman ase, morom pra free pra mangi ahibole to napare. Itu karne olop solop yate pra fundraise kuri ase, morom pra ahina motob kuribi moikhan AST khan na. Etu program next year karne moikhan etu bikai ase, morom pra ahina loi dibi. Aro etu khan bi traditional, etu khan bi bishi important ase. Sabi tu etu khan bi ahina morom pra saina loi dibi. Aro yate sob saman tu pai ase, morom pra ahina. Etu khan bi bishi important laga saman ase, price bi iman bishi nohoi, sabi tu. Etu pra ahina morom pra loi dibi de koina. Etu bi koi di ase de. To apni khan ke dikhai dishe etu pra. Next vlog te aro log kuribo. Kiphire la lire di khatai lire na amai na ro khecha ko ro trota. Isa AST ra apam ra ningdang ai na thingke ningdang ase ko. Apam ra na ro trota ko na hepa kichi na mathe sore ma so. Apni khan kiman jun pra sai dishe. Thank you so much. Bye.